Alemania, anata phaxsi, 10 uru, 2020 mara. Munata kullaka Gretel, nayaxa walikistwa. Aka jach'a markaxa jiwakiwa. Jach'a yatiñutaxa wali jach'awa. Chhakanjamawa. Uka maraki walja wayna, tawaquwa utji. Manq'anakaxa mayjawa. Walja masinitwa, alemán aruxa chhamawa. Niyasa yatikastwa. ¿Jumaxa kunjamastasa? ¿Kunjamaskisa awki takasaxa? ¿Jumaxa jach'a yatiñutaña walikistati? ¿Alemán yatikastati? Munata kullaka, yatikañamawa. Alemania jach'a markaru jutañamawa. Jani llakisipxanti. Nayaxa walikistwa. Suma masinakanitwa. Yatichirinakaxaxa suma jakirakiwa. Taqi munasiñampi, jikisiñkama. Hansel Jilama. Una eternidad más tarde. Alemania, 10 de febrero del año 2020. Querida hermana Gretel, yo estoy bien. Este país es grande y bonito. La universidad es grande. Es como para perderse. Hay varias señoritas, varios jóvenes. La comida es diferente. Tengo muchos amigos. El idioma alemán es muy difícil de pronunciar. Estoy casi triste. ¿Y tú cómo estás? ¿Cómo está mamá y papá? ¿Tú estás bien en la universidad que estás estudiando? ¿Estás aprendiendo a hablar alemán? Querida hermana, hay que aprender. Alemania es un país grande al que tienes que venir a visitar. No estés triste. Yo estoy bien. Tengo buenos amigos. Los profesores son buenas personas. De todo corazón, hasta luego. Atentamente, Hansel.